Marhay na banggi, nagsurat na sa Commission on Election si Alcalde Leni Robredo asin si Election Officer Attorney Maiko Julia tangani hagado na isabay sa barangay and sangguniang kabataan elections ang plebisito sa pigtutulod na highly urbanized city kan Naga. Nakatalaang makipaghampangan si Robredo kay COMELEC Commissioner George Garcia, manungudigdi. May report si Joel Sulina. Parehong nagsurat sa COMELEC Central Office, partikular kay Commissioner George Garcia, sina Alcalde Leni Robredo na nagre-representar sa lokal na gobyerno kan Syudad Naga, asin si Attorney Maiko Julia, Election Officer kang COMELEC Naga, para man sa kahagadang isabay na sana ang gigibuhong plebisito sa nakatanaang barangay asin SK election sa Nobyembre 2, 2026. Sa entrevista kay Alcalde Leni Robredo, katakot kang HUC declaration kang Malacanang sa Syudad Naga. Matapos na maresibi ang deklarasyon, kinakaipuhang makalis ang 120 aldaw, magkaigwana ng plebisito para digdi. Marurumduman na pinagsuwestyon kaya kang alkalde na isabay na sana sa barangay SK election sa maabot na Nobyembre ang plebisito. Kung mapabor o dai ang mayoriya ng mga taga-Syudad Naga sa pagiging highly urbanized city. Sa maabot na July 6, 2026, personal na magkikipag-ulay sa Central Office kang COMELEC si Alcalde Leni Robredo maging si Attorney Maiko Julia. Kaya po ng plebiscite within 120 days. Pero kinaulay ko si Attorney Maiko Julia, sabi ko, possible ba na isabay na lang sa barangay elections? Although COMELEC man ang masagot kang gastos, pero it doesn't make sense na magkasuwayan pa. So sabi man ni Attorney Maiko Julia, ay pabor ngayon sa muya. Nagsurat kaming dua. Joint, sarong surat na kami pareho nagpirma. Nakakuha na kita ng approval from COMELEC. Na isasabay na siya sa barangay elections, pero pinapa-upload ako sa COMELEC. So maduman ako sa Monday next week, July 6. So pinapa-upload ako for a meeting tungkol sa plebiscite. So ibabaret ako na lang kung ano sinapag-ulayan. Pero nagre-request sinda for a face-to-face meeting. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Ika ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.